1990 сыллар саҕаланара Сэбиэскэй Союз хас да аҥы хайдаары турар. Литва, Латвия, Эстония, Армения бэйэлэрэ суверенитеттарын ылынан Союзтан тахсан бараллар. СССР чэрчитинэн баар РФСР бэйэтэ халбаҥ туруктаммыта, араас национальнай республикаларга бытарыйар кутталлаах балаһыанньа киирбитэ. Национальнай эрэ буолбакка, былыр-былыргаттан нуучча сирдэрэ туспа барар туһунан саҥалара иһиллэн киирэн барбыта. РСФСР салайааччыта Борис Ельцин уонна Союз тойоно Михаил Горбачев бэйэ-бэйэлэригэр утары шахмат партиялар дылы үлэлииллэрэ харахха быраҕаллара. Горбачев былааһын тутаары киитэрэй хардыы оҥорор. Россия иһигэр баар автономнай республикалары кытары муҥур улахан союз договорын түһэрсэр туһунан докумуоннары бэлэмнииргэ турунар. Ол түмүгэр Россия билиҥҥи баар сирдэрин хайытан эстэр суолга киллэриэхтээх. Ельцин ону билэн автономнай республикалар көҥүллүк сайдалларыгар быраап биэрэр. Вы возьмите ту долю власти, которую сами можете проглотить. Ити этиини кытары регионнарга Россия иһигэр хаалын диэн көрдөһөр. Онно олоҕуран суверенитеттары ылыныы саҕаланар. Ол чэрчитинэн Саха Республиката 1990 сыллаахха балаҕан ыйын 27 күнүгэр Михаил Ефимович Николаев салайыытынан декларация ылынар. Ельцин сөптөөх быһаарыыта балаһыанньаны өссө уустугурдан биэрэр. Россия туруга аҥаардас автономнай республикалар салайааччыларын хамсаныыларыгар тирэҕирэр курдук балаһыанньа үөскүүр. Сорох салайааччылар РСФСР сыалай буоларыгар сарбаҕалыыллар, халбаҥныыллар. Ханнык эмит республика хайдах хамсанарын кэтэһиитэ буолар. Ол кэмҥэ Саха сирэ туспа баран, Казахстан, Белоруссия, Узбекистан уонна атын 12 республикалар курдук улахан таһымнаах союз договорын баттаан, Россия састаабыттан тахсан баран хаалар кыахтааҕа. Ол чаһыгар Михаил Ефимович санаата кытаанах этэ. РСФСР ыһыллара биһиэхэ барыбытыгар муҥур куһаҕан суол диирэ. Итинник санаата Россия халбаҥ туругун чиҥэтиитигэр биир улахан суолталаах хамсаныы курдук бэлиэтэммитэ. Михаил Николаев уонна Борис Ельцин доҕордоһууларыгар төрүөт буолбута. 1991 сыллаахха муус устар 23 күнүгэр Михаил Горбачев 9 плюс 1 диэн ааттаах саҥа союз проегын киллэрэр. 9 плюс 1 диэн хаалбыт 9 республика уонна биир СССР президенэ договор баттаан саҥа союз тэриллиилэрэ буолар. Ону истээт Михаил Ефимович ити договор Россия автономнай республикатын кытары эмиэ хайаан даҕаны баттаһыахтаах диэн түмүккэ кэлбитэ. Ол күн атын регионнар салайааччыларын кытары телефонунан кэпсэтэн 1991 сыл ыам ыйын 10 күнүгэр барыларын Москваҕа мунньан Борис Ельцини итэҕэтэр. Россия састаабыгар баар республикалар туспа арахсан барбакка эрэ улахан таһымҥа эмиэ союз договорын түһэрсэллэрин ситиспитэ. Икки күнүнэн Михаил Николаев салайааччылаах 16 Россия республикаларын тойотторо буолан Михаил Горбачевка киирэн уһун кэпсэтии кэнниттэн ээҕин ылаллар. Михаил Ефимович ол күнү маннык диэн ахтара. Помню, на этой встрече я, опираясь на молчаливую поддержку лидеров республик, вел себя дерзко и наступательно. Может быть, излишне резко, но тогда я был настроен жестко. Оҥоһуллубут көннөрүллүбүт бэлэм буолбут договор 1991 сыл атырдьах ыйын сүүрбэ күнүгэр баттаһынылыахтааҕа. Ол эрэн күн эрэнньинэ путч буолбута. Танкалар Москва уулуссалара тахсыбыттара Союз эстэр суолугар төннүбэттии үктэммитэ. Михаил Ефимович Саха сирэ ыарахан кэмтэн саҥа сайдыылаах олоххо үктэнэригэр тирэхтээх хардыы оҥорбута. Сөптөөх быһаарыылары ылынан сырдык кэскили түстээбитэ. Саха норуота омук быһыытынан хааларыгар